Sandrine Uwimana ni umuririmbyi yatanguye kuririmba akiri muto. Ku bushake nabagiriye kuri Sandi, nta migambi yari afise yo kuzotangura gusohora songe ziwe. Ico mutari muzi nce ndabasubiza inyuma gato mu buzima bwiwe. Sandrine Uwimana yavutse nk'abandi, aravuka nk'abandi bana hano iwacu i Burundi. Ico gihe hari kera cyane. Uno munsi akaba abarizwa mu gihugu ca Canada. Reka ndakwimbire indani nkumenyeshe uyu muririmbyi Sandrine Uwimana uwo ari we. Inyuma yo gutangura ivyo kuririmba ntivyari vyoroshe. Hari mu mwaka w'2009 niwe yifatanya n'umurwi musanzwe muzi ngaha iwacu i Burundi ari wo Faraja Group. Ico gihe Faraja Group yari yisunze cyane ku vyo gukina amareresi ariyo bita amafilme. Aho hari mu 2009, hagati y'2009 n'2010. Uyu muririmbyi Sandi yaragumyeyo igihe kitari gito. Kandi nyene muri Faraja Group baca bazana ivyo kuririmba. Sandi ntiyashizwe muri ubwo buto bwiwe muri ico gihe aca arabijamwo. Bakubwira nti buke buke ushikana umusiba ku mugezi. Ahageze mu gihe c'2013 ariho yaja mu gihugu ca Canada. Amazeyo iminsi mike niyo yumva impwemu yera imurungika ku vyo kuririmba. Muri ico gihe nyene niyo yandika indirimbo yiwe ya mbere. Ariko ntivyamworoheye ku bijanye no gusohora iyo ndirimbo yiwe. Mwebwe abantu mudukurikirana, nobamenyesha yuko iyi ni exclusive musanga kuri Sandi Umoja TV, atahandi muyironka. Reka tugume tubandanya kuri story y'uno munsi. Imana niheba uwayo. Mutibagira ko ibikora mu gihe ca nyaco. Hama indirimbo yanditse mu 2013 yaje kwirekura mu 2020 itariki 7 nyene. Mu 2020 niho yarekura iyo ndirimbo. Hama iyo ndirimbo ubu tuvugana iri kuri YouTube, ikaba yiswe Ngwino Mwami. Ikaba ifise view 7,500 arengako. Hakaba haheze amezi 9